Halo, assalamualaikum, selamat sore. Sekarang Tante Lala ada di Aries Homestay. Torang mo cus OTW dulu, mo lia-lia pa Alfian Lintah. Sadiki le baru Tante Lala mo ba endorse ne, guys. Bersih skali doi ini penginapan, cuma 200 satu malam. Mar pe bersih skali do, eh. Yang, hai. Halo, tayang. Ada apa ya, minum cap tikus? Ada minum cap udu? Ui. So, Alfian saduna, no, sadiki so mo dapa slaber. Ah, guys, sebentar Tante Lala akan endorse cemilan emak ne. Oke. Mo batamang dulu deng paitua dulu. Mo tamang-tamang deng paitua dulu. Sadiki le torang mo ba ojo-ojo di sini, guys. Ni, sadiki le Tante Lala so mo dapa ojo-ojo di sini. Sama deng kuntilanak. Kase. Tante Lala, halo Tante Lala, iya, halo Dewi Mira Lestari. Iya sayang, halo juga. Ulala. Yang. Sadiki le Tante Lala so mo dapa slaber. Yang baru mo taru di mana, Yang? Yang baru mo taru di mana? Ih, mo susur pegang, setang. Sadiki le torang. Sudah jo, ah, pegang jo, eh. Nda, mana mo taru akang ini, ya Allah. Ih, gila ngana. Ah. Stenga mati kwa, bagimana yang di situ, orang lain basorong kamari sini. Iya, Mbak. Kita apa? Boleh situ, tempat sorong. Sini jo, kong apa sorong situ? Halo Tante Lala, so kurus, eh, so slaber dulu pa Pian. Nana, ko. Awas ngoni mo sange, setang, eh, awas ngoni mo sange, pol. Ada mo tamang dulu pa paitua to. Daripada dia bajajan di luar to, pemar. Bukan main ni. Coba lia kwa, eh. Cuman, se tunjung tu harta. Tuh, kita jo sandiri ah, ba live. Oh, piano sama deng apa sto. Sekali. Semangat sana itu, Ipung, di sana, supaya mau ada kamar. Iyo, mar jauh skali kita nyanda dapa sapa-sapa penonton dang, ya. Iya, guys, sadiki le baru Tante mo ba live ne. So ke sapa yang so kita? Tradisi pemar, ngoni tau Tante Lala orang Manado. Ngoni jang babuli pa Tante Lala pemar. Torang itu punya kesenangan masing-masing. Ate olo. Tante Lala, le tu kalung lebe cantik tan. Iya, sayang. Alhamdulillah hasil, ya. Tante Lala pe hasil kerja keras, kasiang, walaupun cuma banya-banya mulu. Cuma pake bir zero, sayang. Dari tadi Alfian ada susur beli bir bintang, dia nyanda beli. Dia ada beli mar, nintau bagimana, kosong ka apa. Tante Lala, assalamualaikum. So banya doi Fitriani aja. So banya doi, alhamdulillah, sayang. Kalo iya, Tante Lala jujur, alhamdulillah so. Bukan so banya doi juga, so lebe meningkat juga Tante Lala pe ATM. Alhamdulillah, so bagitu. Ati olo. Udah, kita icap tikus ini dia, eh. Ini terus bikin apa ini cap tikus ini? Tante La mo sengel deng Alfian. Torang itu punya kesenangan masing-masing. Kalo Tante La pe orang ini kasiang, kalo mo bilang terbuka to. Beda deng orang laeng punya kong dong pe nakal-nakal tertutup. Tante Lala, emas itu, Tante, nyanda sayang, bukang emas sayangnya, ini bukang emas. Dia mar ngoni mo pandang enteng pa Tante Lala, aduh. Sedangkan oto saja cash 270 juta no kong mo bili barang mas. Berarti ngoni nyanda lia-lia Tante La pe aktivitas cerita hari-hari kang. Ini belum pake samua ini setang. Tante pe galang-galang Dubai ada di rumah, boleh pake samua, pe sanang skali perampok pe mayat. Pe sanang skali perampok pe mayat. Udah, dia mo datang cari pa kita. Halo Kikan. Kikan-kikan yang ngana cari akang pa kita di gelanggang. Ada bakomen. Kang, napa te Alfian? Yang. Sudah ko, dia so dapa pa kita. Biasa. Awas. Dapa azab tante. Pe mar ngana bilang, ah, dapa azab apa? Saya ngana pikir kita narkoba di sini, ah? Ngana bilang kita mo dapa azab, mo dapa azab apa? Tamang papa itu nyanda masalah, nyanda apa-apa. Mo baku kase tunjung ngoni pe alim ngoni. Biasa jo. Tante Lala ini kasiang, kalo soal mo bacarita tentang karir ya, alhamdulillah cuma karir ja cari-cari pa Tante Lala. Tante, namanya kesuksesan itu kan tidak datang sendirinya, sayang. Makanya nda pikir orang mo, orang bagimana, orang bagimana. Pe banyak skali orang alim-alim aslinya mo sukses, to? Pe banyak skali orang alim-alim asli dong nyanda sukses. Itu tergantung katu, to? Biarnya apa-apa. Tante Lala, mana Aulia dong kase? Baju yang langsung ana yang. Tante Lala manja belanja, pian doi su jadi kaku ada ba live, eh. Kiapa su jadi kaku? Tadi ada bamanyanyi, ada babacerita. Tadi, ta bilang pa Alfian, kase biasa ko di live, jang usah malu-malu to. Pe mar, Alfian depe orang kalo so kana kamera ya. Depe pambadiam bukan main, sayang. Co kalu nyanda ba live ini ya, sasadiki bacerita, sasadiki baniat, yang awas ngana, yang sabantar ngana. Baru mo pinjam tu barang mas, pe sanang skali ngana pe mayat setang, ah, ini Mei Abdul ini pe sanang skali ngana pe mayat. Tante Lala manjo belanja di Senayan City. Halo Rizky Eka Ungguli. Halo Kiki, ya Allah Ki. Ini dorang di sana komang so batelfon ulang, saya berangkat tanggal 5, cuma nda jadi komang. Cuma nanti tunggu, samua itu kurang mo tunggu dari pa Tante Lala. Kalau memang Tante Lala dorang kirim, apa, kalau memang Tante Lala kan sekarang so kirim undangan, kurang Tante Lala konfirmasi kalau kapan mo berangkat ki. Jadi insya Allah nanti baku dapa jo di sana ki ne. Bagitu jo. Tante Lala, ya say, kalau perlu sopir, say, Rini Kono ini, say, kalau perlu sopir ada, say. Maksudnya, ngana bikin pertanyaan ini atau ngana babilang kamari pa kita, Rini? Coba pake tanda seru, tanda tanya, atau tanda koma, supaya dapa tau. Tante Lala biar bamarah tetap cantik. Iya, harus, saya harus bacantik-cantik pe, mar ngoni pigi. Berarti ngoni anggap kita ini apa? Ngoni anggap kita ini cuma pe bisai ta pe muka. Minta dang satu tu cincin, Tante Lala, Tante Lala man, kasiang. Tante Lala mo mabo sabantar, Aulia mo batoto. Aulia cuma ada dia batoto dari 1 bulan lebe. Pas mo maso jalan 2 bulan dia so nda batoto. Dia so nda batoto, dia cuma suka skali susu komang. Pertama dia pe susu itu SGM. Ya, karena memang di rumah sakit to, jadi baku cari deng SGM kong, apalagi Tante Lala pas habis melahirkan. Pokoknya cari susu mana yang ada, SGM, bage. Wih, gua sadiki-sadiki bera, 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 sadiki bera. Wih, baru su ganti deng Bebe Love, kong depe berat badan ngoni tau so berapa, so 7,2, 7 kilo 200, kong baru 3 tahun. Kong pe kuat-kuat Tante Lala pe anak. 3 tahun. 3 bulan, mohon maaf ya, sayangnya. Bulu baru satu kali baangka so. Baru satu kali baangka Tante Lala so dapa rasa rupa so. Tante Lala sapa dulu ti saya. Halo Surya Umar. Halo sayang. Eh, so pusing belum? Belum? Oh, ati olo. Nyanda apa-apa. Biar jo dari dulu memang jaga baminum, kong mo kase sambunyi tu, mo iko-iko dorang pe alim. Biar apa namanya kesuksesan itu semua Allah yang so ator. Mo dorang mo menjatuhkan, mo apa, biar so bagini tu hidup. Kembali ke asalnya. Yang penting kalau di sana tahu jaga image, kalau di luar, nah, boleh mo beking apa, apapun yang torang suka, nda masalah, yang penting deng laki. Jang deng orang pe laki, setang, eh. Jang deng orang pe laki, eh. Banyak sekali yang bilang-bilang, "Tante Lala, kenapa Tante Lala kaweng deng brondong, eh?" Kasih kita heran. Ngoni pe suka kita mo ambe orang pe laki, ha? Ngoni share kamar ngoni pe laki, setang, eh. Supaya kita mo cus, mo pi ambe. Aduh, kasih. Halo Tante, salam dari Novi, Jakarta Utara. Warka, semoga aku bisa sukses seperti Tante Lala. Lala Muk, banyak emasnya, cocok, mantul sekali. Mantul sekali. Iya sayang, terima kasih. Ngoni musti banyak belajar pa Tante Lala, sayang. Tunggu, tunggu. Mbak, ini dulu. Nah. Iya sayang, setengah Tante Lala macam orang Korea. Oh iyo sayang. Terima kasih sayang, terima kasih. Tadi kesan, kalau di, ini boleh sementara ada mo ba-live kong ada baminum di TikTok, ku kasiang kaki so mo dapa beng. So mo dua kali dapa beng Tante Lala pe TikTok. Kalau kurang babilang. Apa ini Rini? Oh, kurang cap tikus. Oh iya, ini nggak tahu. Iyo, iyo, iyo. Kalau kurang babilang, dia bilang kata kalau kurang cap tikus babilang. Iyo, Rini. Ngana kase OTW kamari jo cap tikus di sana, di Wongkaditi. Tante Lala teh menyusul sampe so minum cap teh. Tante Lala teh menyusui. Sampe so minum cap tikus. Aulia di Manado, sayang. Aulia cuma susunya, Aulia itu menyusu ya, menyusu cuma sampe jalan 2 bulan. Tidak sampe 2 bulan, 1 bulan lebih. Terus dia so nimau, dia so suka susu. Dia lia depe papa kuat batoto, dia so nimau, dia so rasa jiji. Jadi dia so nimau basusu, sayang. Dia so suka, dia so nimau batoto, dia so suka basusu. Baby Love, Baby Love kan 0,6 bulan kan. Apalagi Aulia sekarang sudah 3 bulan 7,2. Kasiang. Itu Baby Love itu dia suka sekali. Sesadiki menangis kalau cuma suka mo kase susu ya. Baru dia badiam. Tante Lala ajar tarik mau dong, sapa tahu dapat emasnya. Ya, amin, sa Tante Lala doakan ya, Tante Lala doakan mudah-mudahan kalian juga bisa sukses seperti Tante Lala ya. Saya tetap menjadi diri sendiri ya, jangan dirubah-rubah ya. Kalau untuk kecantikannya itu bisa dirubah-rubah sayang ya, tapi kalau memang Tante Lala tergantung dengan endorse. Tante Lala tergantung dengan endorse. Kalau endorse apa? Kalau endorse yang memang banyak deng depe mau paling dong bilang, "Tante Lala, kita suka Tante Lala itu kalau mau live barangnya, barang saya itu harus dengan cirasnya Tante Lala." Oke, Tante Lala bikin Tante Lala pe alis, Tante Lala bikin Tante Lala pe rambu, terus Tante Lala live sambil apa? Sambil menggunakan sabun mandi atau menggunakan apa, kan Tante Lala dari dulu memang jaga ba-live kan seperti itu. Tante Lala ada di Gorontalo atau di Jakarta? Di Gorontalo, sayang. Belum ke Jakarta, belum. Masih ada yang Tante Lala mo urus. Tante Lala pe tanah to di sini jadi musti mo babangun. Banyak anak to, banyak anak. Tante Lala pe, apa dulu, Tante Lala ini kan ada anak, Aulia deng Rafathar. Nah, jadi harus punya rumah, sayang. Hah? Bukan cuma rumah di Manado, harus ada punya rumah di Gorontalo. Kalau perlu rumah di Jakarta, toh. Ya, Tante Lala doakan mudah-mudahan ngoni bisa seperti Tante Lala, amin. Huh, kasihan so setengah mati di bulu. Huh, baru dua kali baangka ya Allah ya, baru dua kali baangka Tante Lala so setengah mati ya Allah, tunggu eh. Tu mas tambah gantong di idong kwa Tante Lala. Pe setang deng ngana pikir nyanda barat, ha? Ngana pikir nyanda barat, ha? Huh? Yang ya cuma babadiam jo. Bacerita dulu yang ngana ini udah begitu sekali kita pe yang ini eh. Mau cerita. Hey guys, belum apa-apa kita so pusing pemar. Kuda cuka ini cap tikus ini bikin pusing. Yang kita baru tiga kali baangka yang kita so pusing, ini so mo selamer. Oh, Oh ya Allah, sabantar Tante Lala, Alfianus biking apa? Tante Lala, iya sayang, amin. Bahagia selalu Tante Lala, amin sayang. Mbak minum deng paitua pe mar bukan deng orang pe laki ngoni pe setang putar deng ngoni jang sok-sok alim ngoni, eh. He? Ngoni pe urus ngoni pe sudara-sudara, ngoni pe tetangga-tetangga yang banyak sekali dosa itu setang, eh. Ini Tante Lala ada batamang Tante Lala pe paitua. Ih, torang itu juga butuh apa ya? Torang juga itu butuh kesenangan. Torang pe kesenangan tersendiri itu berbeda-beda, sayang, ya. Doh, mo main lama ya. Yang mo main lama kata yang, Main apa? Kata yang main apa, eh. Kasiang Lombok dan Hintau sayang, sapa ini dia Citra Paputungan. Kita hera ada mo pangge sengel pa Alfian, Alfian so dari tadi minum, kong Tante Lala baru dua galas. Ada tunggu ini sementara Tante Lala ada bikin jembatan Siratal Mustaqim. Kong Tante Lala ba live. Napa baru dua kali baangka yang napa so pusing. Ini bulu-bulu mata ini so beking barang sabantar so mo cabu satu-satu ini dia, eh. Tante Lala sudah seperti orang Bugis, banyak kuning-kuning di badan. Orang Bugis, orang Bugis, sayang. Tapi kalau untuk lehernya Tante Lala ini leher-leher Bugis. Leher-leher pembawa keberuntungan. Tidak seperti leher-leher kalian yang dipenuhi dengan banyak cupang-cupang, ya. Cupang-cupang tetangga, cupang-cupang, apa, cupang-cupang tetangga, cupang-cupang, semua cupang-cupang, ya, sayang. Tante Lala pe leher ini leher membawa rezeki, ya. Ada yang bilang, "Tante Lala, kenapa Tante Lala sudah tidak punya leher?" Ini dorang pe setang deng dorang bilang kita pe leher so nyanda dapa lia, ha? Kasih gitu. Lu Tante Lala masih siang kwa, eh. Iya, sayang, siang. Kalau di sini so jam berapa ini? 14.24, so setengah 3, sayang. Ya, kita so pusing. Eh, jujur, kalau so pusing. Baru dua gelas so pusing, Tante Lala. Yang mana sudah tadi? Sudah. Mbak, coba cerita dulu yang, eh, lu so kase biasa itu babadiam. Ngana lia, eh, aduh kasiang, ngana mo kase biar ngana pe bapa badiam. Cuma ngana bapa cerita kamari dulu. Ini ada minum ini mo pancing pang supaya ngana bacerita. Ini Tante Lala ada kase minum pa Alfian ini mo suka supaya dia bacerita. Salah-salah belum kana. Eh, belum kana, co lia, eh. Talalu sombong dah. Siapa so merah ini juga? Pake bibir merah ini. Ya, bacerita kwa yang baca-baca komentar kong bacerita. Bage pa dia, Alfian. Mo bage deng apa ini? Deng botol, botol Celsius. Torang itu punya kebahagiaan masing-masing, sayang. Ngoni mo buli, silakan ngoni buli, nyanda beking turung kita pe rejeki, ngoni pe setang putar deng ngoni, ngoni rupa nintau kita pe orang, ah. Ngoni rupa nintau kita pe setang, ah. Tu yang pe mar pa so berat bagi kita mo baba, ada mo ba live ini kaki sama tar so bacita tentang tolor ini. Oh, kasiang, tunggu sayang. So panas skali ini bulu-bulu mata, sayang, so barat skali. Tunggu. Tunggu, guys, pe mar so panas skali, napa AC so ada mo, ada sementara ba undur supaya so mo kana AC. Tu nyampe mar pas baru dua gelas pusing kita, eh. Guys, eh, jangan lupa ngoni baru nonton abis ini. Abis ini, guys, sabantar Tante Lala mo ba live cemilan emak. Ngoni jangan lupa follow ngoni pe setang-setang, eh. Ngoni follow pa Tante Lala di akun Nur Aulia Tuna. Eh? Eh, Nur Aulia Tuna. Bukan Nur Aulia Cakalang, setang, eh. Bukan Nur Aulia Cakalang, eh. Nur Aulia Tuna. Eh, karena depe papa Alfian, Alfian Tuna, bukan Alfian Cakalang, eh. Eh, karena tante pas tu siapa sih jaga bilang, "Tante, kenapa marganya ikan tuna?" Eh, ngoni pe setang, ngoni pe suka Alfian Cakalang, ha? Oke, guys, nih. Sabantar Tante Lala mo ba live cemilan emak. Ngoni nonton di TikTok pa Tante Lala. Supaya rame-rame ngoni mo lia ada gift-gift apa saja yang dorang mo kase pa Tante Lala. Heh, bagitu. Ya, baru dua galas. Tambah deng ini so tiga galas. Heh, kasang kita heran. Cap tikus beking mabo, kalo Tante Lala beking Alfian tagulung. Halo Aldo Ratak. Heh, kasih. Baru satu, satu apa itu, satu, kasih. Ada baminum deng laki ngoni pe setang kong ngoni mo buli pa kita, nyanda apa-apa pe, nyanda beking banya, nyanda beking, Nyanda biking susah pa kita nih. Yang penting katong mo ba endorse di Jakarta, Tante jaga image to. Kalau ini kan di kampung sandiri, pe mar Gorontalo deng Manado, Tante La pe kampung. Tante La itu lahir di Gorontalo, he, basar di Manado karena memang tinggal di Manado. Jadi no boleh mo heran deng Tante La pe mulu bagini. Apa? Kita so itu apa yang kita mo ambe? Alfian so ambe akang Hemaviton. Amper dapa ambe depe burung. Ati olo. Kita pe hera ini tampa sampe ipi basar se, apa? Tampa luda ini kita hera ini Budila ini tampa luda dia suka se, sadia pa Tante La ini tampa luda ini, eh. Hah? Iya, sudah apa tenang setang, kita tahu itu, kita atur itu. Heh, ati Allah. Jang maton beti. Maton beti. Oke, guys, ha. Huh, kasiang sadiki so dapa slaber, eh. Abis ini tante so mo off. Alfian so nda tahang, sayang, eh. Alfian so nda tahang. Huh, kase baru dua gelas tadi. Entah bagaimana tiga gelas. Guys, eh, tante La bilang pa ngoni. Oh, tante posisi di mana sekarang? Ah, tante Lala posisinya. Kasiang kita hera so nyanda mo dapa buka ini. Tante Lala posisinya di mana ya? Di Aries Homestay, sayang, di Aries Homestay. Nah, sebentar kita akan melaksanakan sunatan Rasul ya. Di sini ya, sayangnya. Kalau tidak puas, ah, bisa juga di kamar mandi, sayang. Depe kamar mandi di sini luas skali. Depe harga berapa? Cuma 200 ribu. Ngoni mo suka mo baloco di sini, ngoni mo tinggai, mo tipungga, mo tihule, mo tihulupo di sini samua, sayang, ah. Di sini ngoni bisa melakukan adegan apa? Pokoknya terserah, sayang, ah. Pokoknya ngoni bisa ngoni mo lakukan apa di sini, silahkan, ya. Bukan cap tikus, kasiang, bukan. Terserah, sayang, mo bilang aer Aqua, terserah ngana, sayang, ah. Terserah ngana, setang. Kita nyanda mo pusing-pusing deng ngoni pe komentar. Eh, apa dulu? Ah, di sini dia 200 ribu satu malam. Depe area di mana? Depe area di Telaga Biru. Nah, ini depe koi, ngoni lia depe koi. Kong bersih skali, sayang, ngoni lia, eh. Iye, bersih skali. Ada tampa buang lender. Tante La pe tampa buang lender, eh, basar skali. Ah, ini tante La pe tampa mo ba endorse. Ngoni lia so dilengkapi dengan cermin. Oh, kasiang itu. Ah, ngoni lia depe cermin pe basar skali. Ah, ngoni bisa nonton bokep di sini, sayang. Ah, ngoni bisa skali untuk ngoni mo suka mo nonton bokep di sini bisa. Nah, ini juga ada AC ne, sayang, eh. Ini ada AC. Jadi ngoni kalau memang so mo dapa tau, kalau untuk ngoni yang mo suka menginap di sini, kong ngoni pe bini atau ngoni pe laki mo dapa tau, langsung saja babuang di sini, sayang, ah. Langsung, pokoknya di sini bebas skali, ngoni mo bagantung diri, ngoni mo pi babuang diri sini bisa. Kalau untuk kalian yang habis menginap di sini, terus kalian ketahuan sedang selingkuh, ini ada tempat untuk pembuangan diri, sayangnya. Ada tempat untuk pembuangan diri. Tuh, tuh, yang sorong dulu yang harus sih, harus supaya orang tahu ada tampa mo lari akang. Untuk ngoni yang suka jaga bahugel, eh. Untuk ngoni yang suka bahugel, ini ada tampa untuk ngoni mo babuang diri. Kalau ngoni mo dapa, mo baku nae, ngoni mo dapa tau di sini, ngoni bisa babuang diri di sini, sayang. Dia kedalamannya ini cuma berapa ya? Kedalamannya cuma 3 meter, sayang. Kedalaman dari tempat penginapan di bawah ini cuma kedalamannya cuma 4 meter. Eh, 4 kilometer. Jadi ini bisa sekali untuk ngoni mo suka mo baku nae di sini, mo deng ngoni pe hugel-hugel, ngoni mo baku dapa deng ngoni pe nene moyang di sini. Ah, kalau mo dapa tau, silakan cus. Kita ini mantan-mantan ini so jaga bacumu pa Tante Lala, eh. Nah, di sini ada tempat pembuangan diri, sayang, ya. Kalau ngoni memang so sudah tidak bisa lari lagi untuk melarikan diri. Ini ada parigi, sayang. Ada parigi, ngoni bisa mo baisi di dalam parigi, sayang. Pokoknya di sini dilengkapi dengan parigi terjun, ya. Jadi untuk kalian supaya tidak diketahui, terus apa? Kasihan kita. Terus suami kalian atau istri kalian yang akan mempergoki Anda sedang selingkuh di sini. Ini ada tempat untuk pembuangan diri, ya. Ada pembuangan di bawah itu sudah dilengkapi dengan bentor. Terserah kalian mau melarikan diri dengan menggunakan kaki, silakan cus OTW. Di muka situ, di depan situ kalian bisa langsung, apa? Bisa langsung charter bentor, Gojek atau motor atau oto, ya. Tapi kalau kalian di sini juga sudah menyediakan bentor, ya. Nah, di sini sudah menyediakan bentor. Dan di sini juga sudah menyediakan parigi, ya, sayang, ya. Kalau kalian itu memang sudah akan diketahui sama istri Anda atau suami Anda, bisa langsung babuang di parigi situ, sayang, ah. Bisa langsung sembunyi saja di situ, gratis, ya. Gratis, ya, setang, ya. Gratis ngoni mo basambunyi di dalam parigi. Atau ngoni suka mo basambunyi di dalam kandang ayam juga bisa, sayang, ya. Yang penting orang kurus-kurus, tidak untuk bebe yang sudah 85 kilo ke atas, ya. Tidak bisa, tidak bisa, tidak bisa tembus, ya, seperti itu. Alamat mana? Alamat Telaga Biru, sayang. Alamat Telaga Biru, kasiang kita heran. He, di sini sudah dilengkapi dengan semua fasilitas, sayang, ya. Untuk kalian yang ingin, suka melaksanakan sunatan Rasul bersama pacar atau selingkuhan Anda, diketahui sama orang tua Anda atau diketahui sama suami atau istri Anda, di sini juga kalian bisa untuk melarikan diri, ya. Melarikan diri cuma lewat dari sini, kalian bisa terjun ke bawah. Di sini sudah menyediakan bentor, di sini juga sudah menyediakan parigi, dan di sini juga sudah menyediakan kandang ayam. Hus, ya, hus. Kita herang ngoni ini dia, hei? Kita herang nyanda pi baku nae jo sana, pi bahoba-hoba pa Tante La di jandela. Di sini juga sudah menyediakan kandang ayam, ya, sayang, ya. Di sini juga sudah menyediakan kandang ayam. Jadi cus OTW. Nah. Yang, ngana pe kauleng, yang. Ate Allah. Coba contoh. Yo. Ya, ya, ya. Ya, lia bacerita ka sana yang dong pikir kari sombong pe mar. Bacerita ka sana yang tetangga-tetangga di situ. Surya. Kase ka sana, kase ka sana roko, kase yang, kase ka sana roko. Jang buang yang, kage song tamaso dalam parigi, kalu cuma orang babuang di tamaso dalam parigi nda masalah. Mar roko. Spill cara bersembunyi dalam parigi. Nyanda setang, ha? Kita ini ada baminum deng kita pe laki, eh? Tante La ada baminum deng Tante La pe laki, bukang ada baminum deng orang pe laki. Kong ngoni bilang, "Tante La spill, spill, spill," eh? Pe sana skali ngoni pe mayat, setang, ah. Pe sana skali ngoni pe mayat. Yang baca yang so ngana, yang? Sudah. Cepat skali so sudah, yang. Sudah kita. Cepat skali so sudah. Duduk kwa supaya nyanda barasa. Kenapa kita baru tiga gelas, eh? Karena tetap Tante La itu sadar, ya. Sapa jo Tante La pe laki so nda tahang itu, kasiang Ilian. Walaupun mo melakukan, ngoni mo nonton, nyanda so mo kase akhiri ni Tante La pe live, ne? Tante Lala, apa itu? Ada baputih rambutnya. Lala telur kutus tau. Mana setang ngoni ada telur kutu di mana, sayang, telur kutu? Yang jaga banya-banya mulu ngoni bilang kita batelor kutu, eh, ngoni pe setang deng ngoni, eh. Kasiang masa Tante Lala ini perawatan, Tante Lala pe perawatan ini so deng ratusan juta kong ngoni mo bilang Tante Lala ini so batelor kutu, eh. Sama deng Rafa tu, bae sama deng, sama Pian pe ponakan. Pian pe ponakan tu baru-baru. Pian pe ponakan tu baru-baru. Depe nama sapa? Juan. Juan kayang? Depe nama Juan. Di skola to ibu guru bilang, ibu guru ada kase mengajar. Anak-anak, selain rambut, apa aja yang ada di kepala? Kutu, Bu. Eh, mai. Nintau apa itu, Ibu? Nintau apa itu Ibu pe respon? Eh, mai, Deni. Pian pe ponakan, depe ibu ada bilang, "Anak-anak, selain rambut, apa aja yang ada di kepala? Kutu, Bu." Eh, mai, kuda-kuda meong ini. Kamanakan-kamanakan ini kita heran. Tante Lala lipstik makin merah merona. Tidak, sayang. Sudah berapa kali saya bilang di sini, saya bilang di sini ini bukan lipstik. Ya, bukan lipstik. Ini cupang. Cupangnya Alfian, sayang. Ya. Makanya Tante Lala itu tiap hari itu berseri-seri dengan bibir merah. Ya, seperti ini, sayang. Hah, kasihan, ya. So nyanda mampu bunuh jo, eh. Yang bunuh jo live. So nyanda mampu kita, eh. Bagitu jo, so ampa. Ya, so bahagia bagitu. So bahagia bagitu, kiapa? So bahagia bagitu. Nah, maksudnya pelan-pelan, no. Bagitu kok, terlalu banyak bacerita, cepat tagoyang. Musti banyak badiam. Ih, pe mai deng ngana. Musti suruh kita badiam, ah? Baru ni penonton-penonton durhaka daripada yang jahanam ini, so mo kase biar mo batolor di live. So nyanda mo, kita so nyanda mo sapa-sapa. Tante Lala, tongka deng lidi jo tu mata. Kasihan. Ya sudah ngana ya? Sudah. Oke, siapa sih lagi? Yang coba cerita kwa dulu ngana yang so nyanda mampu, mai. Butul kwa so nyanda mampu, Tante Lala. Yang bacerita kwa yang bikin benci skali, talalu mahal, babi. Talalu mahal dia, guys. Talalu mahal. Mau cerita apa? Talalu mahal, nih. Ke nafsu, yo kwa yang bacerita yang. Kita baca komen dulu. Tante Lala, kiapa itu gumala so taru di lidah? Gumala apa? Gumala itu apa sih? Maksudnya ngana tau bahasa Gorontalo apa tu gumala? Gumala itu bahasa Manado. Apa dulu depe nama ini? Mata pancing, kalau di Gorontalo mata pancing depe nama. Tu ja bapancing akang dang, tu yang bagini depe model. Ngoni pe nene moyang deng ngoni, ah. Barbel ngoni bilang mata-mata pancing, ah. Ngoni mo suka mo pancing sapa pe hutu, ah. Kita heran ni orang-orang yang dia. So nyanda ada butulun ja bakomen pa Tante Lala, eh. Sekali-sekali tuh begini, guys. Sekali-sekali, Pemar. Sekali-sekali nya apa-apa, Pemar. Pancing tidor. Pancing tidor. Alfian Linta bilang pancing tidor, yang penting deng Alfian. Nyanda ada deng orang laeng. Tante La pe nakal deng Tante La pe laki, kasiang. Aduh, eh, ngoni ini dia. Yang nyanda sanang sudah, yang so banonton, Pemar, ngoni dia. Ada yang bertanya, "Mabuk ngana nehi?" Cuma pusing, belum mabuk. Kalau so mabuk itu so muntah-muntah. Cuma pusing, tuh yang, yang. Kasih jadi sabantar baslaber setang, eh. Awas ngana, eh, ta so minum. Air kata-kata, air kata-kata itu kan apa sih? Air kata-kata bagaimana sih? Coba OTW sekali kamari. Oh, susunya mampu kita yang susah. Aduh, so boleh Tante Lala komang. Yang mau, yang ada pilih pa Tante Lala, pa Alfian tadi berarti untung dorang, ya. So lama, maksudnya so lama nya baminum tuh, kasiang, nanti dia ada baminum. Jadi so pusing Tante Lala. Tante Lala, jangan tunduk terus, nanti para setang-setang putar. Apa itu ya? Nanti para setang-setang apa ya? Yang penuh dengan jahanam liat punya Tante Lala pe kekebalan tubuh. Yang sudah mampu kita yang sudah sebagitu stop, coy. Baru berapa gelas? Anam, anam. Eh? Lima, lima. Yang baru lima sudah, kita sudah ni mau. Udah juga. Sampai habis ini. Habis itu tidur. Udah, lo bisa mau tidur pangge bajalang. Nae bentor. Nae bentor yang, eh? Nae bentor. Banyak kok di urang. Oh, minta-minta musti maso jurang. Kiapa ngana so bosan deng kita, Pendo, ah? Ngana so bosan deng kita, ngana musti maso jurang? Hah? Kita ini kurang apa deng ngana, komang yang? Kita kurang apa deng ngana, capa jo bilang. Hah? Ngana, kita kurang apa deng ngana, kong ngana musti maso di jurang pa kita? He, kasiang Alfian pe malu. Aduh, kasiang. So bilang pa ngoni, depe orang ini pang malu, eh, so pancing deng minuman. So pancing deng minuman ini ada mo se supaya dong bacirita. Cuman kwa depe bangganga ini, eh, bukan bangganga juga sih. Depe cerewet ini nanti mulai nanti nyanda ada live. Bacirita kwa, bacirita yang. Bacerita apa? Manta baca komen. Bacerita. Bacerita yang. So oleng kata ngana. Tante Lala pangge Sambo. Apa ini? Tante Lala pangge Sambo bagabung situ. Sudah jo, se tambah-tambah urusan sabantar kage Tante Lala dengan Alfian dia mo tembak mati. Pe mar kong yang sanang, mulai Tante Lala so nyanda ada di dunia ini. So oleng. Halo Rini Kono, Rini Kono. Ah, ko Rini Kono kita mo dapa baca. Huh, kasiang kita heran. Kita baca komen. Yang sorong kwa yang. Baca yang, eh. Tunggu. Alfian bilang kurang goyangan dan kurang baslaber, kata Tante Lala. Apa itu? Yang begitu sekali yang, eh. Huh, kasiang sudah. So nyanda pake kacamata, kong so berat lagi deng bulu-bulu mata. Kong so pake lagi minuman, oh, kasiang. Ya, nda apa-apa saja. Hari-hari bagini, ngoni pe setang putar deng ngoni mo buli pa Tante Lala, kasiang. Ngoni musti banyak belajar pa Tante Lala, eh. Tante Lala mulu pidis jadi artis. Ngoni mulu pidis jadi birman pe musu. Bagimana ini? Eh, ngoni itu kasiang, so itu ta bilang. Ah, napa dari Irfan, apa ini? Irfan Gunawan. Irfan Uliani. Is. Mas, cuma Tante Lala yang minum, kong suaminya nyanda. Ih, say, dengar, eh, dengar. Dengar dulu. Eh, kasiang, baru lima gelas so bagini kita, ya Allah, eh. Apa dulu? Apa yang kayak, yang apa kita bilang ini, yang? Apa ya? Apa yang kita bilang ini bagini? Tante Lala masih ada ba makeup, Tante Lala abis mandi. Baru Tante Lala ada ba makeup, makeup. Abis ba makeup itu dia batanya, "La, kapan mo kelar ngana mo ba makeup?" Dia bilang ini, "Kapan ngana mo kelar ba makeup? Kita kasiang so suka ba minum, ah." Jadi kase biar dia ba minum lebe dulu. Tante Lala so kelar, dia ada ba, pas kita pe ba minum yang ngana pe berapa kali? So nda tahitung. So nyanda tahitung. Ada full-full ini cap tikus sih. Ada full-full ini cap tikus. Ada full-full ini cap tikus, kasiang. Kong so sisa bagini torang ada minum tadi. Ah. Ini 25 satu paket. Dua botol, so dua botol, satu botol torang di kamar sabla. Satu botol Tante Lala di kamar sini. Jadi sisa ini. Jadi makanya Tante Lala ada bekeng dua bir zero, ada cecer bir bintang, mo deng tau so di ujung dunia mana bir bintang. Ah, kong ada pake lagi Hemaviton dua, bir zero dua, baru cap tikus dua botol. Nah, tinggal ini, jadi kurang Tante Lala pe sisa-sisa no ini. Oh, kasiang tayang. Bawa oto kwa torang bajalang malam. Eh, halo Rini Kona, yang bagimana yang? Aduh Rini, bebe torang bajunya jangan yang kita ni mo ngana bawa bentor. Kita ni mo bajanda komang butul. Kita bukan mo sumpah ngana mo mati. Kita cuma ni mo kita bajanda karena kita ni mau ngana mo bawa motor di saat bagini. Oto. Jangan bawa oto yang bawa bentor. Rini, kita mo singgah ngana torang bawa mo bentor, eh. Nda usah nae motor ini kasiang. Mo pohila ambungu toya nana wau. He, mo pohila ambungu toya nana wau. Jangan, jangan, jangan basuara mo nae motor. Mo cium dulu. Mo cium dulu. Baru cium setang, laki sandiri nyanda apa-apa pe mar deng ngoni mo babuli pa kita. Kasiang, eh. Tante Lala so nyanda perlu dukungan, so nda perlu mau ketik rex pasi Tante Lala, nyanda. Langsung tere-tere Tante Lala di manajemen artis, kasiang. Eh, sana dia balas. Bawa oto kwa. Torang bajalang malam minggu ini. Sapa itu? Rini Kono. Rini, kasiang, mohon maaf, Rini. Tunggu dulu yang mesti kita bilang. Rini. Rin, mohon maaf, Rini. So dalam kondisi seperti ini, Alfian memang boleh, cuma kita ini mau. Aduh, kasiang. Lebe bae nae bentor, Rini, jangan nae motor. Walaupun Alfian boleh babawa oto, kita rasa nimbole. Aduh, mo tacura sama ni usus-usus. Usus-usus 12 jari deng ni asam lambung so mo tacura samua. Rin, lebe bae torang nae bentor ini, nda usah torang mo nae motor. Cuma itu, nae, bukan sa, nda usah torang nae oto, nae bentor jo torang, eh. Bagus, bagus skali kamu dua so mabo. Kong orang cantik situ. Maksudnya? Bagus kalo kamu dua so mabo, kong orang culik situ. Oh. Jangan minta-minta, sayang. Begini, Tante Lala bilang, oke. Banyak sekali yang sumpah-sumpah Tante Lala di Jakarta supaya Tante Lala di ini sama perampok. Tapi alhamdulillah, sayang, ya. Ini berbicara dulu dengan kehidupan, tunggu. Harus, ini harus. Banyak yang sumpah-sumpah, "Jangan, Tante itu di Jakarta tidak tahu, di Jakarta itu banyak sekali perampok." Alhamdulillah wa syukurillah, sayang. Allah masih sayang sama Tante Lala. Allah masih melindungi Tante Lala itu dari kejahatan-kejahatan yang penuh dengan jahanam, ya, di Jakarta. Alhamdulillah, terbukti Tante Lala pulang dengan selamat dari Jakarta ke Manado. Tante Lala tidak perlu dukungan apapun, tapi alhamdulillah Tante Lala bisa tembus sampai ke stasiun TV. Sampai sekarang Tante Lala bisa sampai sekarang ini. Ya, terserah kalian mau bilang Tante Lala itu seperti apa, seperti apa. Yang penting Tante Lala itu dicari-cari sama orang besar, ya. Alhamdulillah, Tante Lala itu dicari sama orang besar, tidak pernah pansos ke sesama artis, tidak. Tante Lala orangnya itu hanya membawa karyanya Tante Lala, hanya membawa nama karirnya Tante Lala, yaitu Manado Gorontalo. Ya, cuma itu. Tanpa untuk Tante Lala menghabiskan pulsa kalian ketik rex pasi Tante Lala untuk mendukung Tante Lala, tidak. Tidak seperti yang pengikut-pengikut audisi di Gorontalo dan di Manado, tidak. Tante Lala orangnya alhamdulillah memang, karena memang Allah berpihak sekali sama Tante Lala, mungkin dengan kesabarannya, kerja keras dengan Tante Lala. Dari waktu Tante Lala jualan nasi kuning gorengan sama jualan nasi kuning gorengan, coba angkat tolor, eh, angkat tolor. Coba angkat tangan dulu untuk para pelanggan-pelanggannya Tante Lala waktu Tante Lala sering jualan nasi kuning keliling, ya, menggunakan motor. Ya, jualan kukis, nasi kuning, gorengan menggunakan motor. Coba, siapa yang pernah jadi pelanggannya Tante Lala? Ya, nah, itu kerja, hasil bukti kerja kerasnya Tante Lala selama ini. Terus pagi-pagi dari jam 7 sampai jam 11, Tante Lala jualan nasi kuning keliling-keliling menggunakan motor. Terus kedua, Tante Lala langsung Gojek, Gojek, bukan main, Tante Lala orangnya pekerja keras ya, sayangnya. Tante Lala terus Gojek, ya, Gojek online. Habis Gojek terus kalau ada undangan dari panggung ke panggung, Tante Lala, kita mau undang Tante Lala untuk mengisi acara di birthday party, birthday party, terus wedding party. Apakah Tante Lala bisa? Alhamdulillah, malamnya Tante Lala nyanyi manggung. Itu hasil kerja kerasnya Tante Lala. Alhamdulillah, Allah bawa Tante Lala itu di posisi saat ini, sayang, ya. Tanpa perlu dukungan, tanpa perlu SMS-SMS untuk dari kalian, walaupun banyak SMS-SMS gratis yang menjatuhkan Tante Lala, tapi alhamdulillah tetap Tante Lala berdiri sampai sekarang ini. Sampai sekarang pun Tante Lala dicari-cari sama orang-orang hebat, ya. Iya, kalian harus banyak belajar sama Tante Lala. Untuk sifatnya Tante Lala seperti ini, kalian tidak usah, kalian ambil saja posisi positif, apa, ambil saja sisi positifnya. Jangan ambil sisi yang negatifnya, jangan, sayang. Karena kita juga sebagai manusia itu tetap sama di mata Tuhan. Ya, cuma itu Tante Lala bilang. Pokoknya di sini Tante Lala tidak pernah merugikan siapapun di sini, tidak ada. Ya, banyak sekali yang mau terjun ke dunia entertain, di dunia artis, banyak sekali, tapi harus ikuti audisi dulu. Kalau Tante Lala, alhamdulillah tidak ada, sayang. Ya, karena memang Allah sayang sama Tante Lala, karena Tante Lala itu pejuang keras. Ya, Tante Lala banyak berjuang keras untuk anak-anaknya Tante Lala, ya. Bukan main, di sini Tante Lala tidak mengumbar masa lalunya Tante Lala, tidak. Dari dulu di sini Tante Lala, ya, ndak apa-apa. Apa ini? Alfian, kalau Tante Lala so tepar, ambil samua depe barang mas, nyanda, sayang. Alfian orangnya tidak seperti itu. Tante Lala waktu deng suami pertama, Tante Lala orangnya royal. Ya, tidak tahu simpan duit. Alhamdulillah bersama suami sekarang, walaupun dia brondong, ya. Ini Tante Lala merasakan apa yang semua Tante Lala rasakan, ya. Ini Tante Lala so babilang Tante Lala pe, apa yang Tante Lala pe kehidupan sekarang ini pas di saat ada mabo bagini. Pas Tante Lala ada pusing-pusing, Tante Lala musti mo bongkar semua tentang Tante Lala pe kehidupan semuanya, sayang, ya. Tolong kalian rekam, ya. Kalian rekam sekarang. Rekam layar juga tidak apa. Kasih kalian masukkan di YouTube juga tidak masalah. Ndak apa-apa. Namanya juga Tante Lala itu, rezekinya juga Tante Lala itu ada yang ngatur. Rezekinya orang lain juga mengambil karyanya Tante Lala juga itu memang mungkin sudah rezekinya Allah, ya, sayangnya. Tidak ada. Jadi di sini untuk yang bilang, "Oh, Tante Lala dapat suami brondong, nanti sebentar Tante Lala itu dibikin apa, hartanya Tante Lala itu dibikin." Tidak, Alfiannya orangnya tidak seperti itu, sayang. Tidak seperti apa yang kalian pikirkan, tidak. Tidak, karena saya di sini punya anak, punya anak juga, yaitu sama masa lalunya Tante Lala punya Rafa, dan sama Alfian juga Tante Lala punya anak. Nah, jadi di sini kita, di sini untuk harta, segala macam hartanya Tante Lala itu, bukan mo bilang harta, ya. Semua apa yang Tante Lala dapatkan sekarang itu dari waktu masih jualan sampai sekarang ini, alhamdulillah semuanya, harta-hartanya Tante Lala sebelum Tante Lala meninggal atau sebelum Tante Lala mati itu diatasnamakan anak-anaknya Tante Lala. Tidak ada, tidak ada atas nama Alfian. Tidak ada, sayang. Untuk ngoni tanya, "Tante Lala, Alfian itu kerjanya apa?" Jujur, dia waktu pertama dia kerja di Jayapura, ya, yaitu di Sorong. Dulu dia kerja di Papua, di kerja apa yang dulu, apa ya, jaringan. Dia kerja jaringan, panjat-panjat tiang. Ya kan, Tante Lala kan dari dulu pernah Tante Lala upload-upload kan. Dulu dia kerja keras, yaitu kerja jaringan di Papua, di Sorong. Nah, terus di sini dia bersama Tante Lala, jujur, dia sudah nggak kerja lagi. Karena kenapa Tante Lala nyuruh dia untuk tidak kerja? Lebih baik dia bantu-bantu Tante Lala untuk edit-edit video. Satu kali edit video dia 10 juta, sayang. Jadi di situ kita bagi hasil. Tapi hasilnya dia tidak ambil karena dia pikir dia ada anak dengan Tante Lala. Makanya semua segala macam apa yang dia edit itu, terus kita akan bagi dua itu, dia mengatasnamakan anaknya. Uang-uangnya Alfian itu yang dia pernah bantu Tante Lala untuk kerja buat edit-edit video itu, yang video review di TikTok itu, itu dia mengambil di situ, kalau 10 juta, Tante Lala 5 juta, dia 5 juta. Jadi segala macam keuangan dari Alfian itu dia mengatasnamakan Aulia karena dia kan punya anak sama Tante Lala. Nah, kalau untuk Rafathar, wajar. Dia juga anaknya Tante Lala. Saya juga pertama sukses bersama Rafathar. Di sini sifat kecemburuannya si Alfian itu tidak ada di sini. Dan di sini kita juga sudah kompak. Jadi tidak ada itu atas, saya kalau jujur, namanya rumah tangga itu pasti ada masalah. Setiap kita ada masalah, Alfian turun tidak bawa apa-apa. Dia tidak membawa barang emas sepeser pun. Dia juga turun kaki 10, tangan 10, tidak membawa uang. Saya juga bilang dia bawa ATM, dia bawa mobil. Dia kasih tinggal ATM, uang, dia kasih tinggal juga mobil, motor, apa segala macam dia kasih tinggal. Dia bilang karena dia juga punya anak sama Tante Lala. Jadi untuk kalian yang bilang-bilang, "Tante Lala, pasti ti Alfian ini orangnya cuma suka mau ini, ini." Jujur, waktu pertama ya, Tante Lala dengan suami pertama, Tante Lala di situ tidak ada kesuksesan apapun. Tante Lala betul sukses pertama dengan Rafathar, tapi tidak ada membawa nama-nama suami pertama. Tidak ada kan. Nanti sekarang ini saya bisa membawa suami kedua untuk bisa bersama Tante Lala di Jakarta. Ya, kalau soal Rafa, pasti Rafa terkenal sama Tante Lala. Tapi untuk papanya tidak. Kalau ini suami sisi rezekinya Tante Lala. Makanya saya bisa membawa Alfian itu ke Jakarta. Ya, saya, jadi untuk kalian yang bilang-bilang, "Tante Lala, si Alfian itu pasti orangnya cuma begini-begini." Jujur, Alfian, Tante Lala orangnya royal. Tapi Alfian ini orangnya jujur ya, bukan dia orang bilang, kalau orang Gorontalo bilang bolotu, koncudu. Dia kalau nyanda mo babotu pa Tante Lala pe keluarga, nda mungkin Tante Lala bisa, alhamdulillah bisa beli mobil cash, bisa beli barang mas, ya sayangnya. Itu semua dari apa? Itu semua karena memang dari Alfian Lintah. Ya memang jago dan atur posisi keuangannya Tante Lala. ATM-nya Tante Lala itu dipegang, ATM BCA-nya Tante Lala itu dipegangnya sama Alfian. Ya, walaupun baru-baru kita itu ada masalah dengan endorse-nya Tante Lala karena memang dipegang sama adminnya Tante Lala karena memang bermasalah. Tapi alhamdulillah sudah saja itu, Tante Lala sudah menyelesaikan dengan secara pribadi dan alhamdulillah tetap Allah tetap, apa ya, mengangkat derajatnya Tante Lala untuk bisa ke Jakarta lagi, karena memang Tante Lala bukan pansos, tidak. Tante Lala dicari sama orang-orang besar, Tante Lala dicari sama orang-orang hebat. Jadi kalian bisa harus belajar sama Tante Lala ya. Ya, jadi sisi rezeki kita itu sudah diatur ya sayangnya. Jadi kalian itu harus banyak-banyak bersyukur. Saya walaupun orangnya seperti ini, ya, saya orangnya walaupun saya senakal-nakalnya dan sekotor-kotornya mulut saya, kenapa Allah masih bisa memberikan saya rezeki banyak? Karena Allah tahu sifat dan keburukannya Tante Lala di balik sifatnya. Bukan sakit hati. Di balik sifat dari seorang Tante Lala itu, kalian juga tidak tahu di belakangnya Tante Lala itu seperti apa. Jadi kalian tidak bisa untuk menilai seseorang itu cuma hanya dengan live streaming. Kalian bisa langsung ikuti saja Tante Lala itu pas di kepribadiannya Tante Lala sehari-hari itu seperti apa. Makanya Allah selalu berada sama Tante Lala untuk apa ya? Untuk alhamdulillah lebih maju, untuk membawa nama Manado dan Gorontalo. Kasiang. Tante Lala kasih tahu akang tampa cap tikus sampai ini dia. Dari tadi saya sudah apa, berpidato dari A sampai Z, tapi ditanya cuma lah cap tikus, kita heran. Kasiang, kita heran di orang-orang ini dia. Tante Lala, Tante Lala, ih, so laeng. Nda apa-apa sayang, walaupun so laeng bagini Tante Lala, kasiang, aduh. Nyanda apa-apa ta sayang. Nyanda apa, nyanda hari-hari Tante Lala bagini. Cuma batamang-tamang pa laki ini kasiang ada baminum. Ah, tunggu ya. Ah. Daripada Tante Lala mo baminum deng orang pe laki, daripada Tante Lala mo suka-suka iko sama deng dorang-dorang ini. Aduh, lebe bae Tante Lala baminum deng Tante Lala pe laki. Kasiang, kita heran ya. Lebe bae Tante Lala itu baminum deng Tante Lala pe laki daripada Tante Lala baminum deng orang pe laki pe sanang skali dorang pe mayat, sayang, ha? Tante Lala jalur jo sampe Tante Lala baca samua komen. Halo Anti Moko Ginta, mohon maaf sayang. Saya belum bisa baca komentar karena memang saya sudah obam-obam di sini sayang, ha? Spill harga cap tikus dulu. Ah, kalau untuk harga cap tikus ya, ini paket yang saya beli ya. Ini paket yang saya beli. Cap tikus bersama Hemaviton ini 25.000. Cuman di area Gorontalo sayang ya. Tuh loh. Cuma di area Gorontalo cap tikus bersama Hemaviton ini harganya 25.000 sayang. Harganya cuma murah, 25.000 ya, seperti itu. Tante Lala, hanya engkaulah yang bisa membuatku begini. Yang, so ngana yang. Dari tadi ngana badengar-dengar kita pe curhatan yang, so ngana yang. Capa jo yang. Kasiang, kita heran ni orang. Jangan-jangan dorang ini batunggu Alfian mo selaber. Yang Tante Lala, yang le. Guys, Tante Lala so mo bobo jo lebe dulu ne, guys, ne. Nyanda, nyanda, Tante Lala mo ba live dulu, guys. Yang bagitu jo dulu, yang, eh. Kase mati jo dulu, kong torang mo ba live ulang, eh. Kita mo ba live cemilan emak. Hah? Sadiki le? Oh, sadiki le kata Alfian bilang. Oh, kasiang hati ol. Kalau Tante Lala pe laki parampuang laeng pangge baminum. Maksudnya, kalau Tante Lala pe laki parampuang laeng pangge baminum boleh. Dang pe nene moyang deng dorang, ah. Langkahi dulu mayatnya Tante Lala. Langkahi dulu mayatnya Tante Lala ya sayang ya. Langkahi dulu mayatnya Tante Lala. Tante Lala so tabakar Tante Lala pe apa? So karas tu orang di sei. Nyanda sayang, kase hati olo. Sudah nyanda apa-apa bagini jo dulu. Ngoni biar ngoni mo bully, ngoni mo komen apa pa Tante Lala nyanda pusing. Yang penting alhamdulillah itu nyanda mo bekeng Tante Lala itu. Sekali-sekali. Iya sekali-sekali, ai. Gitu kok yang. Cuma na bilang dulu, intinya torang itu nyanda hari-hari bagini. Nyanda hari-hari bagini. Nyanda hari-hari bagini. Cuma lantaran cuma pingin pancing tidur. Mau pingin. Sejak balogat sadiki. Ngoni lia tu Tante Lala pe laki pe polos-polos. Cuma mo pingin, ya. Maksudnya depe inti cuman for pancing tidor. Itu kalau depe bahasa Manado. Kalau depe bahasa Gorontalo apa? Mana le goyang? So coba cerita ya, ye. So mo dapa bully ngana, sayangku, cintaku, I love you-ku padamu. So mo dapa bully ngana. Huh, kasiang kita heran ini orang-orang ini dia. Tidak kenapa Aulia batoto Tante Lala. Coba tunggu dulu. Ini yang ini mereka baru sampai ya, mereka baru kelar cabut. Makanya saya harus bilang berkali-kali. Guys, begini ya, untuk Aulianya sekarang Tante Lala posisinya Gorontalo. Aulia sekarang di Manado. Dan untuk proses pembuatan air susu ini, Aulia sekarang sudah tidak menyusu. Dia berhenti menyusu dari 1 bulan 2 minggu. 1 bulan 2 minggu lebih, tidak sampai 2 bulan. Ya, terus dia sudah tidak suka ASI lagi. Dia sukanya dari SGM, dia pindah ke Baby Love. Alhamdulillah, berat badannya Aulia sekarang sudah 7,2 kilo. 3 bulan. 3 bulan dia sudah 7,2 kilo. Ya, seperti itu, sayang. Tante Lala boleh mo pinjam Tante Lala pe suami? Boleh skali, sayang. Yang penting ngana langkahi dulu Tante Lala pe mayat, eh. Tante Lala lucu kalo mabo dapa dicurhat. Iya, sayang. Namanya orang kaso mabo itu harus banya-banya bacurhat. Kalo tidak bacurhat, sabantar dia mo bage di pusing-pusing. Kase tuh, sayang. Kase abis ajan dulu, kase. Kase abis ajan. Abis ajan ini baru Tante Sumba live. Eh, masih kita ya. Jadi bilang buruan. Yang Guys. Ingin cari penginapan sih. Eh, kase kita heran, eh. Boleh. Sudah juga kalau apa sudah juga. Eh, kan yang tahu kita ini petarung. Rafa pe mama ini petarung. Nah, jangan curah bagitu ke sama tu kuaci. Biar juga begitu. Mar, mar, ya, mar, yang penting ngana makang tu. Masih batori itu. Daripada Mbak Ambe itu di sana. Huh, main kerepe. Kita heran. Alfian bilang lah ada kerepek manis. Kita mo bongkar yang betul. Alfian lah, lah ada kerepek manis. Ada kerepek manis di sini. Soalnya dia ba coklat-coklat bagini ada gula merah. Pemain itu tu depe gula merah, depe coklat-coklat ini cuma depe angus. Lah, yang ada kerepek gula merah itu mo pake untuk mo batola-tola cap tikus. Dia bilang ada kerepek manis, bamera-mera ya, depe gula merah dapa lia. Pemain itu cuma angus. Angus kong Tante La rasa, angus kong bagaram. Nya ada pe manis ni setang ini, ada babli kamarnya ada pe war-war, eh. Itu yang kita mo ambe tampa sampah dulu. Tampa lender, tampa lender. Bukan main. Di hotel, guys, ya, tampa sampah lain, tampa lender lain. Kagak kita. Abis kita nanti lagi mo baslaber dulu, sayang. Yang cium dulu, yang. Ih, harus. Laki bini bukang orang pe laki. Tante dapa brondong, bukang orang pe laki. Tuh, se kelar ba ajan. Oh. Dia bilang se kelar ajan baru kita bacerita. Nanti ada pali Alfian Essex. Tembus 3400, kang? 400, 400. Oh, kasi kita ni tau yang, eh. Cuma ada lia jo sandiri, eh. Bes stenga mati ni bulu-bulu mata dapa so. Oke. Jadi bagini, for ngoni. Tuh dengar dulu. Mumpung Alfian. Yang ngoni tunggu-tunggu Alfian cerewet, napa Alfian so mo bacerewet? Oke, ta mo bacerita dulu sadiki. For ngoni, jangan ngoni lia bagini. Cerita dulu kwa. Jangan cuma ngoni lia bagini Tante Lala, depe keseharian cuma bagini. Minum-minum terus, nda. Dia nyanda hari-hari. Karena apa? Cuma lantaran cuma for nyanda ada hambak to, for pancing tidor lah depe cerita. Jadi, itu jangan dulu tatawa kwa. Nanti ini tara bacerita di live pa ngana. Jadi for ngoni jangan salah tanggapan ne. Iyo. For ngoni jangan salah tanggapan. Jangan ngoni lia torang so baminum apa. Kalau mo jujur, nanti ini da bakore cap tikus. Karena apa? Karena apa? Coba dengar dulu tuh. Karena selaber. Barbar bidoman kalau embul. Eh, coba kalau kita asik, weh. Aduh, aduh. Aduh, aduh, ya Allah, sakit sekali puru. Tuh, wes, aja. Wes. Keluar aja, no. Biasa curhat. Se kelar ajan dulu. Walaupun torang minum bagini, mar tetap tau. Cukup satu. Waduh. Aduh, aduh, aduh. Colan, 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 dapa inga pertama baku dapa dia kase tinggal pa Lala. Di mana, sa? Colan baku dapa deng colan kong kase tinggal pa kita. Oh, iya. Kadang-kadang malu, kadang-kadang malu. Eh? Oke, kalau sekarang kita so nya malu. Karena apa? Karena so mabo. Ya, Mbak Cinta, kita mau kincing dulu, yang. Kita mau kincing dulu, Mbak Cinta, rumah. Eh, oke. Ini kita mo bacerita, eh, pa ngoni. Mumpung nyanda ada Tante Lala, kalau kita mo bacerita, dia mo tatawa akang. Karena apa? Jarang skali kita bacerita di live bagini. Cuma lantaran ini baru kita mo bacerita. Lantaran malu to, karena La, coba diam dulu. Jadi for ngoni atau for kalian, jangan ngoni anggap Tante Lala keseharian cuma bagini, minum, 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 minum terus, nyanda. Karena apa? Cuma lantaran so nyanda ada hambak, so nyanda ada kerjaan. Torang Mau cari paslaber. Bukan. Coba se bacerita dulu kita, kong sudah jo bacerita jo ngana. Iya deh, iya, iya deh. Ah, ayo, ayo, ah, ayo, Alfian so maraju komang. Ah, ayo, aja yang bilang yang terus terang. Ini bukan cerita mabo. Ini memang betul da minum, cuman kalau so minum tetap itu sama deng apa dulu? Depe, kita pe percaya diri itu ada dang, begitu. Kalau kita ndak minum, banya deng badiam. Jujur ini, kalau kita nyanda baminum, banya deng badiam. Mar kalau kita baminum, cerewet. Kasiang pamalo, bilang kasiang. Iyo, no, cerewet deng kalau nyanda baminum. Pamalo, bilang, bilang. Iyo, kalau Jujur, kasiang pamalo. Kalau nyanda baminum, pamalo dengan pambadiam. Jadi cuman satu itu, no. Dengar dulu, kwa. Jadi cuma satu itu, no. Jangan ngoni pe kira Tante Lala depe keseharian minum terus, nda. Cuman lantaran sekarang-sekarang ini nyanda ada kerjaan toh, depe cerita nyanda ada kerjaan dia begitu. Cuman di kamar-kamar terus, jadi torang sekali-sekali, Slaber. Sekali-sekali minum dulu supaya itu unek-unek itu keluar. Aduh, eh. Baca kwa, yang baca kwa. Tante Lala diam. Dulu pas suami mau bacerita. Ah, Ci Olan, Ci Olan. Nah. Dapa inga dia mabo di apartemen, manangis, manangis gara-gara ini Alfian. Iyo, sih. Ci Olan, iyo. Waktu nga di Papua, setang. Ci Olan. Sudah, Ci Olan bongkar-bongkar torang pe aib, Ci. Ci bilang, dapa inga Alfian, kong dia mabo gara-gara Alfian. Iyo, betul, kasiang. Kenapa Tante Lala sayang sekali, Tante Lala pe sisi rezeki yang terbaik ini di tahun 2022 sampe di akhirat. Karena Tante Lala sayang sekali, Tante Lala pe sisi rezeki terbaik, pe mar. Beda suami, beda rezeki, sayangnya. Nda. Untuk ngoni yang Nda, bukan begitu, bukan. Bukan beda suami, beda rezeki. Cuman memang so takdir. Cuman bertepatan baku dapa deng kita, memang ngana pe kesuksesan itu nanti datang deng kita. Begitu. Bukan beda suami, beda rezeki, nyanda ada cerita begitu. Ah. Iyo, nyanda ada. Depe inti, rezeki itu sudah ada yang atur. Betul nda? Eh, ada yang bakomen, ada yang bakomen. Dari Darvin Jafar, barani di mabo. Bukan barani di mabo. Memang kita pe orang, jujur. Dari sapa itu tadi? Darvin, Darvin Jafar. Bukan barani di mabo. Memang kita pe orang pamalu. Cuma lantaran kalau so kore ini air jaha, kalau so kore ini, jelas tu unek-unek tetap mo takaluar tu. Nda mungkin kalau so minum ini kong babadiam terus, nda mungkin. Walaupun ngana pambadiam, mar kalau so kore ini, tetap nga pe unek-unek itu kaluar. Bagitu depe cerita. Depe cerita Alfian pe unek-unek ini cuma soal mabo. Karena apa? Tapi pribadi kan memang pambadiam, pamalo. Cuman jangan sampe dapa kore ini. Ci, biking bagus pa Lala ne Alfian. Ci Olan biking bagus pa Lala ne Alfian. Iyo, no mo biking bagus no pa dia. Eh, pa dia. Mar, jangan ngoni pikir kita kase terjerumus pa dia, eh. Kita pangge baminum pa dia, nyanda. Dia bilang dia so bili minum, bilang samua. Ini samua lantaran dia. Dia yang so bili minuman, dia pangge minum pa kita. Karena kita so talalu banya badiam hari-hari. Kita so talalu banya badiam hari-hari, jadi dia pancing deng ini supaya kita itu bacerita. Balai. Balai. Tapi jangan ngoni bapikir Tante Lala depe keseharian baminum terus, jangan. Tante Lala kadang-kadang bagini. Banyak sekali komentar. Tembus 3.400 kan? Tante Lala tuh cerita kwa ya. Kiapa Tante Lala tatawa terus setiap kalau kita mo bacerita? Karena apa? Kita pe orang itu Nanti ini. Nanti ini bacerita, apalagi bacerita di live pa dia to. Aduh, bagini kwa. Kemarin-kemarin tante tu banyak masalah, to? Banyak masalah. Kong ini Rini Kono, Tante Lala pangge tidor deng Tante Lala di hotel. Alfian maraju, so nimau pulang. Ah, kong Tante Lala bilang pa Rini Kono, "Rin," itu yang mengaku-mengaku artis portal Gorontalo itu te Rini Kono. Bata bilang, "Rin, bili cap tikus torang." Ah, karena memang Rini Kono ada gula 400 depe gula, Tante Lala tako pake minum. Makanya ini minuman Tante Lala simpang pa Bu Dila. Tante Lala bilang, "Upas, mo ba live cemilan emak to, mo ba live cemilan emak." Jadi ada bilang pa Pian, "Yang, ba live dulu torang." Kong dia bilang, "Kasiang, kita nintau bacerita, jujur. Kasiang, kita pambadiam la, kita nintau bacerita, bacerita apa?" "Tenang, kita pangge minum ngana." Iya, ada baminum sama-sama. Ada baminum. Nanti kita buka unek-unek, sayang. Tante Lala, coba dulu suruh Alfian ba TikTok. Torang mo lia dulu pas ada mabo. Yang ba TikTok, ya? Ba TikTok. Dorang suruh ba TikTok, karena bagoyang. Oh, nyanda. Pang malo dia, sayang. Coba ngoni pangge pa Alfian. Bacerita ngoni ba komen-komen, "Alfian, kalau boleh tahu itu Tante Lala itu bagini-bagini." Iya. Coba ngoni ba komen. Kita Alfian depe orang sekarang so mo tabuka depe unek-unek. Yang ngoni batanya tentang Alfian, tentang Tante Lala, coba ngoni batanya Alfian. Sekarang dia so baca komen. Coba. Komen. Komen sekarang. Oke. Ba komen jo sekarang. Astaga. Nanti kita mo baca, no, satu-satu. Deng kita mo cumu nama. Dari Sandra Abbas. "Co kwa, jangan dulu ja tatawa, Linta da bacerita." So itu, jangan dulu tatawa kalu kita da bacerita. Iya, iya, dah. Baca dulu, ba komen dulu. Ah, dari Gio. Barani lantaran so obam te Pian. Ah, baca ya, balas, balas. Kan ta so bilang tadi, bukan lantaran so minum. Memang kita akui ta pe orang memang pandiam, Pamalo. Pambadiam deng pamalo. Cuman jangan sampe kana aer jahat. Karena ini, walaupun kalau orang pambadiam kalau so minum ini, tetap itu unek-unek yang Jadi cerewet bilang, tapi itu unek-unek yang nyanda jaga kaluar, tetap mo takaluar. Deng walaupun pambadiam tetap menjadi cerewet, bagitu depe cerita. Oke, dari next, dari Cika Jessica Tendean. "Alfian, kalau Tante Lala bamara, butul-butul bagimana?" Oke, tanggapan dari pa kita, kalau Tante Lala bamara-mara butul-butul to, cukup badiam. Karena apa? Memang perempuan, semua perempuan itu memang bagitu. Dorang marah itu karena apa? Dorang sayang pa torang atau pa depe laki. Jadi musti banya badiam. To. Tetap ada depe baku ambe sadiki mar jang talalu. Jang mo dapa. Berat deng kilo ini pe mai. Karena apa? Kalau talalu banya baku ambe, kalau bini, kalau maitua bamara atau bafeto, kong depe laki banya-banya mulu, mo dapa pelungku. Aduh, dulu. Tambah kincing dulu. Jujur guys ne, coba lia Tante Lala pe tangan ne. Yang dapa lia yang depe biru-biru. Kan main tu kemarin dulu. Oh, Tante Lala pulungku pa dia. Oh, kong Tante Lala paka-paka, kong Tante Lala gigi. Depe cerita bagini, Tante Lala bafeto to, eh, kong dia baku ambe deng Tante Lala. Bukan Tante Lala gigi. Huh, Tante Lala kan harimau to. Ah, Tante Lala pe benteng dang harimau. Tante Lala gigi pa dia. Tante Lala gigi kong Tante Lala pi paka-paka, Tante Lala tumbu di muka pa dia. Sunyi. Sunyi, sayang, nyanda ada suara, sunyi. Jadi makanya butul itu Alfian bilang, laki-laki ada masalah deng parampuang, deng parampuang badiam, jang mo dapa, jang mo dapa sunyi. Aja ya, ya. Aja, ada yang mau bertanya-tanya sama Alfian tentang kehidupannya Tante Lala? Sekarang Alfian ini lagi membuka unek-unek, sayang. Oh, ya, ya. Sekarang Alfian lagi membuka unek-unek. Yang so habis rokok kita. Ya Allah, kong baru mo babili rokok. Pa bundanya. Nyanda ada pa bunda. Sore, Tante. Iyo, sore. Dari Tante Lala. Tante Lala kuat tatawa karena nyanda biasanya dia bagini. Pe, mas stenga mati pagi bacerita pa dia, pambadiam skali. Mumpung kita bagini, jang sia-siakan, kita musti kita baca satu persatu. Oke, dari Aisyah. Tante Lala, bafeto kong sama deng burung doe. Eh, sama deng burung beo. Balas pendo. Ngana mo baca, baca kong ngana yang mo jawab. Oke, napa depe pertanyaan bagus? Mary, dari Mary Moko Dompit. Oke. Pian, ih, tunggu dulu. Cepat depe, tunggu dulu. Mana itu tadi itu? Oke, dari Mary Moko Dompit. Pian, tante pe orang bagimana? Tante Lala ngana pe maksud? Oke. Oh. Depe orang jujur, dia walaupun pemarah atau bagimana, kuat bafeto lah depe istilah. Dia penyayang depe orang, jujur. Penyayang skali depe orang. Pang sayang laki. Deng depe orang butuh kasih sayang. Oh, napa lagi? Dari Merlin Hamjati. Om Alfian, ih, jang panggil om. Kiapa ngana tunggu, so next, depe apa belum kita baca? Apa itu tadi dia bilang tadi, eh? Ya, ngana so apa depe komentar? Ai, napa? Om Alfian, bahagia jo deng Tante Lala, eh, bahagia no, jujur bahagia. Cuman salah satunya itu no, banyak skali cobaan. Kita deng dia ini banyak skali cobaan. Jangan ngoni lia torang dua ini sanang-sanang terus, banyak skali cobaan. Entah kita mo bakalae deng dia. Jujur, bulan-bulan ini torang bakalae terus. Karena apa? Cobaan. Cobaan dari atas. Dari Rian Husain, cerita mabo. Nyanda, bukan cerita mabo. Ngoni cari. Namanya kalo laki-laki, kalo so baminum ini, eh, bukan so baminum ini, so baminum, eh, so bakore ini cap tikus, atau so baminum lah, taruhlah. Tetap jujur, laki-laki kalo ja bacerita, kalo so kana minuman, so paling dalam itu. So paling dalam itu. Kalo Kak Alfian gimana depe orang? Alifa Hibatila. Jawaban dari pa ngana. Kalo Kak Alfian bagimana depe orang? Berarti yang kita yang mo jawab ini bukan ngana. Alfian orangnya, depe orang itu hati batu. Musti bilang setang, ih. Alfian itu orangnya hati batu. Dia kalo Tante Lala bafeto, dia mo balas pa Tante Lala. Oh, nanti dapa tumbu dulu, nah, baru badiam. Betul. Ini bacerita jujur, napa dia depe orang napa so mabo. Ngoni mo tanya, "Tante Lala, Alfian itu seperti apa?" Alfian pe orang. Tunggu dulu, setang. Alfian pe orang. Tante La baveto dia banya-banya mulu no pertama. Cek, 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 oh, nanti dapa tumbu. Ah, baru sunyi. Baru sunyi. Ah, abis itu dia mo turung dari rumah, maraju to. Dia mo turung dari rumah. Ibarat dia bale ulang lagi baku ba deng pututa. Ah, seperti itu. Jadi yang mo batanya-tanya pa Tante La, co baku salaber, napa orang bilang co baku salaber ulang. Ya, senyum. Jadi bagitu, depe inti, torang sekarang mo bakalae. Cuma bagitu, no. Karena apa? Gangguan. Eh, gangguan. Karena apa? Cobaan. Cuma itu. Sudah. Gangguan. Cobaan. Tante Lala so puber ini, Tante Lala. Hati batu bukan hutu batu. Yang ngana babili roko? Sudah. Hah? Sudah, so boleh. Yang babili roko. Guys, so ba live jo, cemilan emak, eh. Guys, karena so talalu banyak torang pe unek-unek, bagini guys. Ya, terima kasih sudah meluangkan waktu, ngoni pe waktu for Tante La bersama Alfian Lintah. Abis ini jangan lupa ngoni pigi pa Tante La pe TikTok, bukan yang Tante La punya cerita, bukan. Yang di Nur Aulia Tuna. Nur Aulia Tuna, Tante La pe nama TikTok. Jangan lupa ngoni nonton Tante La ba live di situ, ne. Oke guys, makasih. Bye bye.